أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап, гьар бир макътавну есиси Аллагьдыр. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизин инсанлардан яратгъан экенге. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип, лап да сыйлы умматдан этип яратгъан экенге. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин жумагъа гелегенлерден этген экенге. Аллагьу Таала берген ниъматларыны, я Аллагь, тайдырмасын. Бизин де гьар заманда да оьзюне макътав этегенлерден, шюкюр этегенлерден этсин, я Аллагь. Бу сыйлы болгъан жума гюнню берекетин бизге, барибизге де ва юрт агьлюге де, барине де берсин, я Аллагь. Савлагъа да, дюньядан гетгенлеге де, я Аллагь. Ондан сонг барибиз де билебиз, бизин дин гьар яндан адилли диндир, бизин дин гьар яндан гьакъны динидир. Шу Дагъыстанда бир-эки гюн артда болгъан ишлер, адамланы оьлтюрмек, шо затдан ислам дин тазадыр. Шо адамны оьлтюргенлер гьеч бир ислам динни англаву болмагъан, не илмусу болмагъан, не иманы болмагъан, гьатта адамлыгъы да болмагъан шоланы. Ислам дин таза оланы ишинден. Ва олар да таза ислам динден, ислам динни гьукмуларындан. Адамны оьлтюрмекни гьакъындан Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде айта. Гьатта Аллагьу Таала айта: ким бир адамны гьакъсыз оьлтюрсе, ай, оьлтюрмеге ихтияры ёкъ ерде оьлтюрсе, шо адам савлай адамланы оьлтюргенден йимик бола. Бары да адамланы оьлтюргенден йимик гюнагь бола шо адамгъа, дей. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: ким бир адамны оьлтюрсе, оьзюне гьакъы ёкъ кюйюнде, шо адамны жазасы жагьаннем болажакъ, дей. Ва о гьакъда гьадислер де кёп бар, Къуран аятлар да кёп бар. Мени эсиме геле, бусурманлар да, бусурман тюгюллер де бир болуп токътагъанны, шулар этген иш ислам динге байлавлу тюгюл экенге. Аллагьу Таала Дагъыстанны парахатлыкъда къойсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бусурманлагъа савлай дюньядагъы парахатлыкъны берсин, я Аллагь. Бусурманланы арасындагъы питнелерден тазаласын бусурманланы, я Аллагь. Ондан сонг, къардашларым, Аллагьу Таала бизге, барибизге де бир ваъда этген ваъдасы бардыр. О да Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. Гьар нафс, гьар адам, гьар гьайван, гьар жин деп айтагъан кюйде оьлюм деген затны татывун билежек, дей Аллагьу Таала Къуранда. Аллагь бизге берген сёзю, биз оьлежекбиз деп айтып. Оьлмейли къалгъан инсан да ёкъ, оьлмей къалажакъ инсан да ёкъ. Шо инсанланы арасында мен де барман, сиз де барсыз. Бусурман адамны борчу бола шо оьлюмге гьазирленмеге. Уллугъа да, яшгъа да, эркекге де, къатынгъа да. Барибиз де борчлубуз оьлюмге гьазирлик гёрмеге. Янгыз къартлар да оьлмей, янгыз авруйгъанлар да оьлмей, янгыз бир айрыча оьлегенлер ёкъ. Ажалы гелген заманда гьар ким оьледир. Къардашларым, шунда насигьат этилинеген заманда бек уллу тилев, телефонланы да къоюп, башгъа тюрлю затланы да къоюп, насигьатгъа агьамият берип тынгламагъа. Балики, шунда айтылагъан бир сёз, бир Къуран аят, бир гьадис бизин юрекге гирип, балики, бизин яшавубуз алышынып къалар. Балики, шо бир тынглагъан, англагъан насигьат саялы Аллагьу Таала бизин женнетге гийдиртер. Балики. Оьлюмге гьазирлик гёрмеге тюше тавбалар этип. Оьлюмге гьазирлик гёрмеге тюше адам ахыратны гьакъындан ойлашып, оьлген адамланы гьакъындан ойлашып, къабурлагъа барып, къарап, нечакъы адам бар къабурда, бирев кёмек этип болмай, бирев чыгъартып болмай, бирев сав этип болмай къайтара. Шо кюйде биз де болажакъбыз. Къабурлагъа гирип къарагъыз, нече йыл алда гёмюлгенлер бар, нече адам бар унутулуп къалгъан. Шо кюйде биз де болажакъбыз. Шону англамагъа да англап, оьлюмге гьазирленмеге тюше гьар адамгъа. Адамлар тюрлю-тюрлю кюйде бу дюньядан гете, бирлери аврув булан, бирлери хапарсыздан. О саялы гьар заман адам онгарылмагъа тарыкъ, гьазир болмагъа тарыкъ оьлюмге. Бусурман адамлар юрегин сакъламагъа тарыкъ оьлюмге гьазир кюйде ва уьюн сакъламагъа тарыкъ къонакъгъа гьазир кюйде. Адам аврувлу болуп, яда буса оьмюрю узакъ болуп, адам оьлюм ювукъ болуп гелегенин англагъан заманда, яда аврувдан, яда оьмюрден, шо адамгъа суннат бола айтмагъа: «Гьей Есим Аллагь, сен магъа кёмек эт оьлюмню къыйынлыкъларындан, шу жан базарда сен магъа кёмек эт иман булан гетмеге», — деп айтмакъ суннатдан саналына. Адамгъа тийишли бола Аллагьгъа шюкюр этмеге юреги булан да, тили булан да. Адам оьлюм ювукъ болгъан заманда, я оьлмесмен, къалып къаларман деген зат гелип турмагъа тарыкъ тюгюл адамгъа гьар заманда да. Адам ойлашмагъа тарыкъ: «Муна шу мени ахырынчы гюнлерим, шу мени ахырынчы заманым», — деп айтып. Ва къаст этмеге тарыкъ адамгъа кёп яхшы амаллар этмеге, оьзюню гьакъларын кютмеге, борчларын къайтармагъа, гьеч биревге зулму этген буса гечмекни тилемеге, агьлюсюнден гьалаллыкъ алмагъа, къатыны болсун, ата-анасы болсун, авлетлери болсун, хоншулары болсун, къурдашлары болсун, къардашлары болсун, олардан гьалаллыкъ алмагъа тийишли бола оьлюмге гьазирленеген адам. Адам оьзю оьзюню яшлары булан васият этмеге де суннат бола. Булагъа къарарсыз, булагъа яхшы боларсыз, буланы динли этерсиз, терс ёлгъа адашдырмагъа къоймарсыз деп айтып, яшлары булан васият этмеге суннат бола. Адамгъа яхшы бола Къуран охумагъа, зикрулар этмеге. Яхшы адамланы, салигьинлени, салафу салигьлени, башгъа тюрлю адамланы хабарларын айтмагъа суннат бола ва шоланы оьлмеге бакъгъан вакътисин, оьлген кюйлерин, шоланы гьакъында хабарламагъа суннат бола. Адам уллу болгъан заманда, адамгъа бир аврув гелип, оьлюмге ювукъ болгъан заманда адам динни гьайын дагъы да артыкъ бек этмеге тарыкъ. Озокъда, мен алда айтгъандай, бирев де билмей къачан оьлежегин. Амма тек аламатлары болгъан адамгъа дагъы да бек къаст къылмагъа тарыкъ оьлюмге гьазирленмекни. Намазлагъа даимчилик этмек йимик, гюнагьлардан сакъ болмакъ йимик ва башгъа тюрлю затланы. Адамгъа бир къыйынлыкъ гелген заманда, аврув гелсин, яда буса къартлыкъ гелсин, адамгъа кёп къарсаламагъа ярамай. Адамгъа эришмеге ярамай. Адамгъа оьзюню яман хасиятын гёрсетмеге ярамай. Адамларма яман сёйлемеге ярамай. адам гьар заманда да гьазир болмагъа тарыкъ оьлюмге. Дюнья масъалалардагъы эришивлеге сугъулмагъа ярамай шолай адамлагъа. Неге тюгюл эсе, адам яман сёйлеймсе, яман къылыкъ этемсе яда эришивлеге гиремсе, о адамны юреги таза тюгюл. О адамны юреги таза тюгюл, не оьктемликден таза тюгюл, не гюллевден таза тюгюл. О саялы адамгъа оьлюмге гьазир болмагъа тарыкъ, шу гьар затлардан таза болуп. Адамгъа васият этмеге тийишли бола оьзюню уьй агьлюсюне, яшларына, къатынына, атасына, анасына деген кюйде, ким лап да ювукъ адамлар, шу адамлагъа васият этмеге тарыкъ: «Мен оьлген заманда, мен дюньядан гечинген заманда сиз мен саялы сёзлер айтып, Аллагьны ачуву чыгъагъан сёзлер айтып йыламарсыз», — деп айтмагъа. Гертиден де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан токъташгъан: «الميت يعذب ببكاء أهله عليه». Оьлген адамгъа азап боладыр, шону агьлюсю шо саялы йылайгъангъа деп. Йылайгъан нечик? Сарнап йылаймыса, сёзлер айтып йылаймыса, Аллагьгъа, Аллагьны къадарына къаршы чыгъып йылаймыса, шо адам йыламакъ саялы оьлген адамгъа азап бола дей. Шону айтып, адамлагъа билдиртип, уьй агьлюсюне васият этмеге тарыкъ: «Мен оьлген заманда динге къаршы чыгъагъан затланы этмегейдигиз», — деп айтып. Дагъы да адамгъа тийишли бола васият этмеге оьзюню агьлюсюне, хасокъда бек авлетлерине: «Мен дюньядан гетген заманда мени къардашларымман къардашлыкъны юрютюгюз», — деп айтып. «Мени ювукъларыма, бу дюньяда магъа къыйынлы гюн табылгъан мени ювукъ къурдашларыма сиз де ювукъ боларсыз, сиз де табыларсыз», — деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню къатыны Хадижа радияллагьу ангьаны къурдашларыман къурдашлыкъ юрюте болгъан, оларман яхшы бола болгъан Хадижа радияллагьу ангьа саялы. Шо кюйде бизге де тийишли бола, бизин адамларыбыз гечинген заманда ким булан оланы арив аралыгъы барды, ким огъар къатнайды, о кимге къатнайды, шоларман къатнамагъа. Дагъы да адамгъа гючлю сюннетлерден бола, бек гючлю кюйде адамдан талап этилинеген затлардан адам оьзюню агьлюлерине васият этмек. Халкъ арада юрюлеген, тазиятларда юрюлеген, динге къыйышмайгъан ишлени: «Ворегиз, ворегиз, ворегиз, мен оьлгенде этип къоймагъыз. Мен сюймеймен Аллагьны алдында о затлар саялы жавап бермеге». Шоланы билдирмеге тарыкъ, шариатгъа къаршы чыгъагъан затланы, муна шу затны этмерсиз, шу затны этмерсиз деп айтып билдирмеге тарыкъ бола. Адам жан базаргъа гелген заманда, оьлюм ювукъ болгъан заманда адамгъа тийишли бола айтмагъа: «Ла илагьа иллаллагь», — деп. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة». Кимни ахырынчы сёзлери болса «Ла илагьа иллаллагь» деп, шо адам женнетге гирежек деген. Адам оьлеген вакътисинде ахырынчы сёзю «Ла илагьа иллаллагь» болмакъ учун, шо «Ла илагьа иллаллагь» булан яшама тарыкъ, къардашларым. Бир къыйынлыкъ гелген заманда, бир хабарсыздан бир хатар-балагь болгъан заманда бизин авзубуздан не сёзлер чыгъа, къардашларым? Биз уьйде къарсалагъан заманда авзубуздан не сёзлер чыгъа, къардашларым? Къыйынлы гюн, жан базар тынч зат тюгюл, бек къыйын затдыр. Шо гюн авзубуздан «Ла илагьа иллаллагь» чыкъсын учун, шо «Ла илагьа иллаллагьны» гётерип яшама тарыкъбыз, къардашларым. Шо «Ла илагьа иллаллагьгъа» гёре яшама тарыкъбыз, къардашларым. Тангала жан базарда шо «Ла илагьа иллаллагь» бизин яныбызда болагъан кюйде. Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин «Ла илагьа иллаллагьны» айтма да айтып, жаныбыз женнетлени бавуна гирип гетмеге, я Аллагь. Жан базардагъы адамны къырыйындагъы адамлагъа да суннат бола «Ла илагьа иллаллагь» деп огъар айтдырмагъа, янына «Ла илагьа иллаллагь» деп айтмагъа. Шо адам эс табып айтагъан кюйде «Ла илагьа иллаллагь» деп. Жан базардагъы адам бир керен айтса «Ла илагьа иллаллагь» деп, огъар дагъы да, дагъы да айтдыртып турма тарыкъ тюгюл, дагъы сёз айтмаса дей. Дагъы да жан базардагъы адам бар буса уьйде, бек къыйналып авруп турагъан адам бар буса уьйде, шо уьйде бек уллу агьамиятлы бола малайиклер гелмейген кюйдеги ишлер этилинмей къалмакъ. Малайиклер къайда гелмей? Къатынгиши шо уьйдеги гьижапсыз юрюй буса, шо уьйде сигарет тартыла буса, шо уьйде ички ичиле буса, шо уьйде бир статуэткалар бар буса, шо уьйде музыка бола буса, шо уьйде Къуран болмай буса, шо уьйде нажаслар, нас затлар бар буса, шо ерге малайиклер гелмей. Гертиден де, адам жан базарда заманда, оьлеген заманда лап да бек гьажатлы болагъан зат Аллагьдан гелеген рагьмугъа. Аллагьдан рагьму геле малайиклер булан. Уллу ананг бар уьйде, уллу атанг бар уьйде, сен буса сигарет тартасан. Сен себепли уьйге малайик гелмей. Шу затлардан, къардашларым, сакъ болмагъа тарыкъ. Адам оьлген заманда суннат бола адамны гёзлерин япмагъа. Гёзлерин япмагъа суннат бола биринчи ерде. Сонг суннат бола адамны санларын, къолларын, аякъларын дегенлей тербетип, йымышакъ этмеге. Жувагъанда енгил болагъан кюйде. Оьлген адам бар ерде, адам жан берген заманда шо ердеги адамлагъа суннат бола кёп дуа этмеге. Аллагь муну гюнагьларын гечсин деп айтып, Аллагь муну женнет агьлюлерден этсин деп айтып. Яман дуалар этме ярамай адам оьзюне. Я мен де оьлейим деп айтып, яда башгъа тюрлю затлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير، فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Оьзюгюзге янгыз яхшылыкъ булан дуа этигиз, яхшылыкъдан къайры затгъа дуа этмегиз. Гертиден де, малайиклер амин деп айта сиз айтагъан затлагъа», — деген. Адамны ювукъ адамы гечинген заманда лап да тийишли сёз айтмагъа: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Биз барыбыз да Аллагьдан гелгенбиз, Аллагь бизин яратып, биз барыбыз да Аллагьныкибиз ва биз барыбыз да Аллагьгъа къайтажакъбыз, Аллагь бизин жанларыбызны алып. Биревню ювукъ адамы оьлген заманда айтмагъа тийишли бола: «Аллагьныкидир Аллагь бергенде де, Аллагьныкидир Аллагь алгъанда да», — деп айтып. Суннат бола адам жан базарда заманда Ясин охумагъа, яда буса Къурандан бир зат охумагъа. Гьали тазиятда сарнап йыламакъны гьакъындан имам Навави рагьматуллагьи алайгьи оьзюню «Аль-Азкар» деп айтагъан китабында гелтире: «أجمعت الأمة على تحريم النياحة والدعاء بدعوى الجاهلية». Уммат савлай бир болгъан, бир сёзге гелип токъташгъан сарнап йыламакъ гьарам экенине ва ислам дин гелгенче алда айтылгъан сёзлени айтмакъ да гьарам экенине оьлюге бакъгъан янда. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية». Бизден тюгюлдюр ол адам, оьзюне бир балагь гелген заманда оьзюню яякъларын токъалайгъан, оьзю опурагъын йыртагъан ва ислам динге багъыйлы тюгюл, ислам динге тийишли тюгюл сёзлер ман дуа этеген. О саялы шу затдан бек сакъ болмагъа тарыкъбыз. Тазиятда шону къатылагъа билдирмеге де тарыкъ. Шолай этме ярамай экенни, нечик уллу гюнагь экенни билдирмеге тарыкъ. Бирев оьлген заманда, адамны ювукъ адамы оьлген заманда, о тынч зат тюгюл, озокъда, тынч зат тюгюл. Амма тек шариатны юрютмеге тарыкъ, адамгъа йылама деп айтагъан зат да ёкъ, йыламагъа да ярай, амма тек адам оьзюню тилин тутмагъа тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де йылагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны йылайгъанын гёрюп, башгъалар да йылагъан, адам тайгъан ерде. Сонг Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب. Аллагьу Таала азап бермейдир гёзден акъгъан гёзьяш саялы, юрекге гелген пашманлыкъ саялы деген. ولكن يعذب بهذا أو يرحم. Аллагьу Таала азап береген зат бу деген, яда буса рагьмат эте деп айтып, тилине гёрсетген. Адамны лап да къыйынлы гюнлери бола, биревню ювукъ адамы гечинсе, оьзю юреги иссинеген адам дюньядан гетсе. Шо саялыгъа бизин шариат суннат этип салгъан, бизин барыбызны чакъыра тазият этмеге. Тазият деген не затдыр? Тазият деп айтагъан зат — биревге барып сабурлукъ салдырмакъ. Биревге барып юрегине маслагьат салдырмакъ. Аврувуна ёлдаш болмакъ, къыйынлыгъына ёлдаш болмакъ. Мусибатын енгил этдирмек, пашманлыгъын тайдырмакъ, шогъар айта тазият деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: ما من مؤمن يعزي أخاه بمصيبته. Къайсы бусурман адам оьзюню бусурман дин къардашына тазият этсе, огъар гелген мусибатгъа, балагьгъа, Аллагьу Таала шо адамгъа къыямат гюню сыйлылыкъ опуракъларын гийдиртежек деген. Ай, Аллагьу Таала къыямат гюню шо адамны сыйлажакъ деген. О саялы тазият этмеге гючлю сюннетлерден саналына. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тазият эте болгъан, гьатта бир жаны, жан-жанывары, гьайван, бир заты оьлсе де, шо затгъа да тазият эте болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бизин мазгьабда алимлер айта, тазият этмекни вакътиси гире адам оьлген замандан башлап 3 гюн битгенче дей, гёмгенден сонг. Гёмюп 3 гюн битгенче тазиятны вакътиси дей. 3 гюнню айтмакъ على التقريب لا على التحديد дей. Шу агьамиятлы ери. 3 гюнню айтып, точно 3 гюн тюгюл дей, приблизительно шолай. Шу сёзден алып башгъа алимлер бар айтгъан, 7 гюнге ерли тазият ярай деп айтагъанлар. Амма тек токъташгъан сёз, тазият бола 3 гюнню айтып. Бизин алимлер айтгъан, гьадислерден гьукму чыгъарып, 3 гюнден артыкъ тазият тутмагъа карагьат бола деп айтып. Неге тюгюл эсе, тазият тутмакълыкъ, тазият этмеклик юрегине сабурлукъ салагъан зат, юрегин сабур этеген зат бир балагь саялы. Ва кёбюсю гьалда 3 гюнден сонг шо юрекдеги къыйынлыкъ таймагъа башлай, тая. Сен барып тазият этмек булан ону о авруву, юрекдеги пашманлыгъы дагъыдан-дагъы тувуп тура дей. Шо зат болмасын учун. Дагъы да бизин мазгьабда алимлер айтгъан, гёмгенден сонг тазият этмеге бек сыйлы деген, гёмгенче алда этмекден эсе. Неге тюгюл эсе де, гёмгенче алда оьлюню ювукъ адамлары машгъул боладыр оьлюню гёммек булан ва шону гьазирлемек булан, ва шо оьлюмен оьзюмен машгъул бола. Гёмгенден сонг, оьзюню ювукъ адамын топуракъгъа салгъандан сонг, ону юрегине дагъы да бек пашманлыкъ геле, ону юрегине янгызлыкъ геле, шо заман барып табылмакъ шо сыйлы дей. Шондан алып биз эндиден сонг, гьали шо къабурларда алда тазият эте эди, гёмгенче алда. Гьали биз этежекбиз гёмгенден сонг, гьар заманда да, Аллагь буюрса. Шону сизге билдиремен, бир нече тазият бола, шолай этип турабыз. Барып оьлюню гёмюп битген заманда, шо къабурлагъа гирген ерде, чалашны алды болуп къала, шо ерде оьлюню адамлар жыйылып гелгенлер тазият этеген кюйде. Имам аш-Шафии ва уллу алимлер бизин мазгьабдагъы айтгъан: «يكره الجلوس للتعزية». Тазиятгъа олтурмакъ бир ерде жыйылып карагьат бола деген. Гьали муну айтгъандан сонг баянлыкъ этежекмен. Оьлюню ювукъ адамлары бир ерде токътама да токътап, оьзлеге уьстюне адамлар тазиятгъа гелсин деп олтурмакъ карагьат бола деген. Шолай этмеге яхшы тюгюл деген имам аш-Шафии. Бизин заманда буса шо иш юрюле. Бизин заманда шо иш юрюлмесе кюй де ёкъ. Бизин заманда юртлар уллу болду, шагьарлар да уллу болду. Юртдагъылар шагьаргъа чыкъды, шагьардагъылар башгъа шагьарлагъа чыкъды, къардаш-къурдаш яйылды. О саялы тазиятны агьамиятлыгъы, тазиятны суннатлыгъы таймасын учун, къардашлыкъ, къурдашлыкъ бизин заманда яхшылыкъ-яманлыкъда юрюлеген болуп къалды. Шо къардашлыкъ, къурдашлыкъ таймасын учун шо тазиятгъа жыйылып олтурмагъа ярата. Амма тек тазият бизде 7 гюн юрюле. 3 гюнден сонг лап ювукъ адамлардан къайры къалгъанлар къайтмагъа тарыкъ. 3 гюнден сонг уллу къапулар ябылмагъа тарыкъ. 3 гюнден сонг адамлар ишлерин токътатмай, ишлерин юрютмеге тарыкъ. Тазият 3 гюнден сонг бите деп айтып, яда 7 гюнден сонг бите деп айтып, оьлюм анга аралыкъ бите деген зат тюгюл о. Сени ананг яда атанг гечинсе, яшавунг бар чагъы унутма тарыкъ тюгюл сен оланы. Яшавунг бар чагъы сен олагъа тазият тутгъанда йимик турмагъа тарыкъсан. Нечик? Дуа этип ата-ананга, ата-ананг саялы садагъа берип, ата-ананг саялы яхшы ишлер этип, шолай турмагъа тарыкъсан. Шо кюйде сени бир ювукъ адамынг гечинген заманда тазият тутма ярамай деген зат, бир ерде жыйылып турмагъа ярамай, сагъа адам тазиятгъа гелсин деп айтып. Бу карагьат бола. Амма тек шо жыйылгъан ерде гюнагь ишлер де болса, жыйылмакъны себебинден о уже гьарамгъа чыгъа. Бизин заманда кёп уллу адамлар бар, оразаларын тутмагъанлар. Оьзлер савуна кафаратын да бермегенлер. Имканлыгъы бар кюйде гьажгъа бармагъанлар. Шоланы акъчасындан тазиятда олтуруп ашай. Шо иш гьарам бола, ярамай шолай этмеге. Тазиятда оьзюне гелген адам, сен тазиятгъа барасан, тазиятгъа сен барып ашайгъан зат тюгюл. Тазият ашайгъан ер тюгюл. Къардаш-къурдашы, хоншулары тазиятны агьлюсюне, олагъа элтип аш бермеге тарыкъ. Гюч ал ашамагъа деп айтып. Биревню атасы оьле, анасы оьле, ону башына къайгъы бар. Къайдан табайым экен тана деп айтып, къайдан табайым экен аш, кимден алайым экен борч деп айтып. Шо зат динден тюгюл. Шо зат динден тюгюл. Садагъа этмеге ярай, садагъа этеген кюю де бар, садагъаны сыйлы кюйлери де бар. Бизин заманда, айрокъда бек биз яшайгъан ерлерде аш булан къыйынлыкълар ёкъ. О саялы тазиятда аш береген хасиятны тайдырмагъа тарыкъ. 3 гюн деп айтып зикру этме бара, зикру этип битген сонг да, зикру этгенче алда да гелген бары да мунда ашамагъа тарыкъ. Садагъасындан ашады, ашамаса хатири де къала. Шо зат тюз зат тюгюл. Шо зат тюз зат тюгюл. Ярайгъан кюйлери бармы деп сораса, ярайгъан кюйлери бар. Оьлген адамны гьеч борчу да ёкъ буса, динни де камил кюйде юрютген буса, шону акъчасындан алынмай буса, тазият абзарда да тюгюл буса, аш этилеген ерде, аш ашалагъан ерде, шо ярай. Шо ярай. Амма тек бизин заманда олай, булай деп айтма, шолай ситуациялар бек аз бола. О саялы аз зат ёкъ йимик санала. О саялы биз кёп янгъа къарап, шогъар гёре гьукму чыгъармагъа тарыкъбыз. Тазиятларда ашмагъан затны токътатыгъыз. Тазиятларда дагъы да кёп гюнагьлар бар яйылгъан. Шоланы да токътатыгъыз. Сигарет тартмайлы болмайгъан адам тазиятгъа бармасын. Оьзю шо нечакъы заман бола тартмайлы, шончакъы заман барып, дуа этип къайтсын. Тазият абзар сигарет тартагъан абзар тюгюл. Тазиятда болагъан уллулар, айып этмеге борчлу боласыз шолай адамлагъа. Адам оьлген деп айтып, оьлген адам саялы жыйылгъан ерде гюнагь иш этилеген зат тюгюл. Ондан сонг шонда жыйылгъан заманда баш сёйлемеге ярамай, шо да уллу гюнагьланы бириси. Гетген жума баш сёйлемекни гьакъындан сёйленди, тазиятларда, ясларда бек юрюлеген зат. Шону да токътатыгъыз. Болмай буса адам бир ону башын сёйлемейли, башым авуртуп тура деп айтып уьюне барса къолай. Бирев оьлген заманда шону билдирмеге суннат бола адамлагъа. Мисал учун, бизин юртда бирев гечинсе, шону юртгъа билдирмеге суннат бола. Ола, шулай адам гечинген, шогъар жаназа намаз шулай заман къылажакъбыз, шулай заман гёмежекбиз, гелигиз деп айтып. Кёп адам дуа этген сайын, кёп адам жаназа намаз къылгъан сайын, шону артыкъ шо сыйлыдыр. Шо артыкъ шо сыйлыдыр. Жаназа намазгъа бармакъ, жаназаны гёмме бармакъ бек уллу зувап болагъан ишлердендир. Жаназа намазны да гебинлеген кюйюнде гьакъындан айтмай къояйыкъ. Амма тек жаназа намаз къылмакъда жувмакъ, гебинлемек ва гёммек фарзул кифая. Фарзул кифая деген не затдыр? Юртну борчу. Юртну борчу. Юртну борчу болгъандан сонг, ким адам этсе де шону, шондан борчлукъ тая. Амма тек шо юртну борчу болгъандан сонг, шо иш шариатгъа гёре этилинеми, этилинмейми деп айтагъан масъала, гьукму къайта юртдагъы имамгъа. Шогъар сорап этмеге тарыкъ, нечик этиле деп айтып. Неге тюгюл эсе, юртну имамыны борчу бола уьйретмеге намаз къылмайгъан адамны намаз къылмагъа, закатын бермейген адамны закат бермеге, ораза тутмайгъан адамны ораза тутмагъа, шо кюйде фарзул кифаялагъа уьйретмеге имамны борчу бола. Имам дарс этип, дарс береген заманда сиз гелмейсиз, бир зат этегенде сама сорагъыз, тюз этеген кюйде. Ондан сонг сизге жавап берген заманда сиз англама тарыкъсыз, сиз тюгюлсюз соравгъа тутулагъан адам бу ерде. Сиз тюгюлсюз бу ерге жаваплы. Башгъа адамгъа жаваплы болагъан ерге гирмегиз. Тазиятны ишлери, оьлюню ишлери, юртну ишлери, юртну маслагьатыны ишлери. Биз къарама тарыкъбыз, нечик этилинсе шо оьлюге яхшы болажакъ. Нечик этилинсе шо юртда дослукъ, татывлукъ болажакъ. Шогъар жавап шариатгъа гёре этсек, шо лап да яхшысы. Шондан артыгъы ёкъ. Ондан сонг, гьали шу тазиятман байлавлу затны айтып къояйыкъ. Герти жумасы деп айтагъан зат, 20-сы, 40-ы, 52-си, йылы деп айтагъан зат, шолар бизин юртда кёп бола юрюлмейгени. Шоланы юрюмеге де тарыкъ тюгюл. Садагъа этме сюеген адам, Къуран охутма сюеген адам, любой заман къапулар, эшиклер ачылгъан, йылы битгенче деп къарамай, 52-си болгъанча деп къарамай, бир затгъа да къарамайлы, гьалалмыса, бармыса имканлыгъынг, шону эт, о юрегинге гелген вакътиде. Башгъа замангъа салма. Башгъа ерлерден гелтирип де бизин юртда 52-син, йылын, башгъа тюрлю затланы этдирмегиз. Къуран охуп болагъанлар да, зикру этип болагъанлар да, зикру этип де бар адам бола, Къуран охумагъа да мушкила ёкъ, проблема ёкъ, любой адам бола. Мен боламан деп айтып, шо ерге барып, яшынып, шо ишлени юрютмегиз. Шо ишлени юрютген адам, юртда низамны бузгъан адам, шо адам Аллагьны алдында жавап бережек. Бир-бирде гьатта мубагь затланы, этме ярайгъан затланы, ярайгъан затланы, юртда низам салынса, шо зат этилмежек бизин юртда деп, шо ярайгъан затны этеген адамгъа да сорав болажакъ, неге этдинг деп, неге юртну маслагьатындан чыкъдынг деп сорав болажакъ. Шолай болмасын учун, йылы деп айтагъан затланы токътатабыз, халкъгъа англатабыз, шо зат неге этилмей экенни. Шо затны бизин дин гёрсетмеген. Йылы деп айтагъан зат башгъа динлерде де бар, олагъа ошама бизге ярамай. Амма тек оьлюню эсгермеге яраймы бизге? Ярай. Оьлюге зикру этмеге яраймы? Ярай. Оьлюге Къуран охумагъа яраймы? Ярай. Оьлюню атындан садагъа этмеге яраймы? Адамлагъа ашатма яраймы? Ярай. Не зат ярамай? Шо гюнню тутмагъа ярамай. Оьлген гюню, йылы, 52-си, 40-ы, 20-сы деп айтып. Шунда мен эсиме гелген кюйде англашылмайгъан бир зат да ёкъ. Гьар заманда да айтылына, адам оьзюню юрегиндеги оьктемликни тайдырып къойса, алда олай этеди, алда булай этеди деп. Алда этилинген ишлени Аллагь къабул этсин, динге къыйышгъанларын, динге къыйышмагъанларын Аллагь гечсин. Амма тек сиз шуну айтагъанлар, алда булай этеди деп айтып, алдагъы уллу алимлени эсгик этме къарайгъанда йимик болуп къаласыз, биз бугюнлер сёйлесегиз. Неге? Неге тюгюл эсе де, алдагъы алимлени барыбыз да билебиз. Алдагъы деп айтып мен айтаман, коммунизм заманда алимлени. Ондан алда, ондан алда Сайфулла Къадини вакътилеринде шу затлар юрюлмеген. Шу затлар юрюлмеген. Коммунизмни алда айтаман. Амма тек коммунизм заманында уллу алимлер болгъан, кёбюсюн оьлтюрген алимлени. Шолар оьзлери билеген кюйде, болагъан кюйде, аз-маз буса да пайда болсун деп айтып кёп зат этген. Балики, бизин илмуларыбыз етишмейдир оланы илмулары бар ерге. Олар яратгъан затны биз яратып болмайбыз. Аллагь Къуранда не деп айта? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم. Сен оьзюнг билмейген затны юрютме, дей. Оьзюнг билмейген затны этме. Оьзюнг билмейген затны сёйлеме, дей. Мен билмеймен шону яратагъан ерин. Менден алдагъылар да шолай айтады. Мен сорайгъанлар да, мен охуйгъанлар да шолай айта. Балики, оланы илмусу кёп болгъанлыгъындан олар билгендир. Амма тек биз алдагъы алимлеге таянсакъ тюгюл, бу алимлеге хилаф соравларда, масъалаларда биз таянып болмайбыз. Неге тюгюл эсе, дин бизин Аллагь булан аралыгъыбыз. Аллагь булан аралыкъны биз тутмагъа тарыкъбыз къатты. Сонг дагъы да масъала, оьлюню алып барагъан заманда суннат бола, узакъ болуп тура, къысгъача айтып къояман. Оьлюню гёммеге алып барагъан заманда суннат бола къавгъасыз, зикру этегенде де къычырмайлы этмеге, бары зат ичинде этмеге, адамгъа ойлашмагъа суннат бола. Муна гьали ахырынчы ёлуна элте турабыз. Ахырынчы гюню дюньядагъы деп айтып, шулай гюн магъа да гележек деп айтып, шо адамгъа дуа этип элтмеге суннат бола. Сонг гёмгенден сонг шо адамны суннат бола талкъин охумагъа, суннат бола Къуран охумагъа, суннат бола шо ерде насигьат этмеге, суннат бола шо ерде адамны юрегине бир тиердей затлар айтмагъа. Шо гьакъда асгьабалардан гелген затлар бар, шолар этген. Амр ибн Ас айта болгъан, Сагьигь Муслимде геле. Имам Муслим гелтире оьзюню китабында, Амр ибн Ас радияллагьу ангьу айта болгъан: «Сиз мени гёмген заманда, мени къабурума айланасына токътагъыз, шончакъы заман тюени союп, сыдырып, пайламагъа нечакъы заман тарыкъ буса, шончакъы заман туругъуз», — деп айта болгъан. «Мен сизин булан парахатлыкъ табагъан кюйде ва мен къарайгъан кюйде Аллагьдан гелген элчилеге, малайиклеге жавабым онгарагъан кюйде», — деп айтгъан. О саялы биз де шолай этмеге тарыкъбыз, биз шолай юрютмеге тарыкъбыз шону. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге де оьлюмге гьазир болмагъа, гьазир кюйде оьлмеге, хапарсыз оьлюмден Аллагьу Таала барибизни сакъласын, я Аллагь. Аллагьу Таала дослукъ, татывлукъ, бирлик берсин гьар заманда да барибизге де, гьар масъалада да. Ва оьлюню ишлерин тюз юрютмеге Аллагьу Таала барибизге тавфикъ берсин, я Аллагь.